Жалғыз сақтаушы бойдың Итейшін тамашалап тұрғаның Неге сен, неге сен, неге сен Ішіне келгенсің Неге сен, неге сен, неге сен Üstüme gelip gülümsün Lükünü şimdi qarab kütkürcüyüm Sezimde bir başqaca oy düşürüm Ökünüm sen qayrılbay ketkenine Qalbaydı, qalbaydı, qalbaydı Üç olgusu betten bir Qalbaydı, qalbaydı, qalbaydı Üç olgusu betten bir Öptürdüm, öpüydü üçkü Beni aldap üçüm okşay kettin döne Bayı kapay, murdağıday жүргөндөрсүн Başkalardın Жүрегіне башың жөне Başkalardın Жүрегіне башың жөне
Cadırasın canımı tuncalı, cadırasın canımı tuncalı. Şakega alып kelip, mana qimmat bağlı şakega pasta taqıp жүрген sapası aytgan ekan. Balam, ayalın alып kelbedingmi? Ayalımda bolası var, bolası alып kelsin degan ekan. Bollarınız aman bolsun. Şu İşen Nazarov'dan Apakem degenlerini sizler için tartılap koysam, qabul alıp qo'yasiz. Ben bunu barın jattağınga мүмкүнчүлүк болбоду. Мен эми ошол сиздерге арнап бар эле ошол ырды калуу телек досторумдун атынан, жеке өзүмдүн атымдан Айшаталар үнүм жетип атабы? Жүргөн балдарыңдар, досторумдун атынан, ошол урматтуу ушу досторум атынан, бордошторумдун атынан дегенде дүйнөдөгү эң ыйык болгон орду толгус, көөнөрүбүз, байлыгыбыз болгон ар дайым бизди ойлоп турчу апакелерибизге арнап ушул дасторконду жайнап ачып отурабыз. Келден даам татып, ушундай балдарыңызды ушунчалык даражада чоңойтуп, өстүрүп, тиккен бактын мөмөсүн жеген мезгилиңиздер келди. Кудай кааласа мындан кийин да биз мындай нерсе көп болот. Кудай кааласа сиздер бактыбызга аман болуңуздар, бар болуңуздар. Дайыма ушундай жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпей, биздин бактыбызга дайыма ден соолукта болуп, неберелерин колун жетелеп ойноп жүрөрүңүздөр. Апакен деген ыр сиздерге арналат. Ак булут учат сабаалап, сагыныч жүрөк жаралап, сагындым апа өзүңдү, жылмайган тунук жүзүңдү. Алыста жүрөт балдарың, унутпай апа ар дайым, ак сүтүн менен чоңойттуң, апакем алтын ардагым. Апакем менин таалайым, узун өмүр, чын ден соолук каалаймын. Бакыт тилеп сизге ар качан ак сүтүн деймин актасам. Карегимдей асырайын, өзүңдү калтырбаймын эч жерге өзүң сөзүңдү. Жараткандан жалгыз гана суранарым, аябастан кенен берсин өмүрүңүздү. Энекем сагынганда көзүмө жаш аламын, сыласам маңдайымдан дагы эле жаш боламын. Сыйкыры мээримиңдин ченемсиз зор касиет, адамзат тазим кылып, жан кыя бүт башиет. Кубаныч кучагыңа бар болсок бөлөнөрбүз, кыйындык башка түшсө таянып жөнөнөрбүз. Алыста жүрсөм дагы атакем жанымдасың, тилегим орундалып, урматың жалындасың. Силерсиз бул дүйнөнүн кымбаты бекер үчүн, силерсиз бул жашоонун жыргалы бекер үчүн. Жашоонун жыргалында, бакыттын ыргалында узакка өмүр сүрүп, небере кучагында ару бар болуңуздар, асылзат ата-энелер. Балам дейсин көрбөй калсаң тартып сана, бактылуусун карыныңды, карааныңды көргүн гана. Бой жеткирип өстүрдүңүз ата-энем, бал уйкуңду түн уйкудан бөлүп мага. Билем ата бой жеткенче эркелегем, билем ата үмүтүң чоң эми менден, чоң ата бол, бактылуу бол, кары болуп, балаңыздын балдарын жетелеген. Садагам деп мээримиңди төгүп мага, кичинекей деле көрүп мени апа, көңүлүңүз ачык болуп, дүйнөм түгөл, көлөкөмдү те алыстан көрүп гана. Жетилди эрке балаң эркелеген, өзүңөрдү жазбай тартам ата-энем, чоң ата бол, бактылуу кары болуп, балаңыздын балдарын жетелеген. Ойлономун силерди мен күндөп түндөп, ишенгиле силер дайым жүрөгүмдө. Ушул сөздү эч бир адам тана албайт.
бардығынан ата қымбат бұл дүйнөдө. Ушул сөздү эч бир адам тана албайт, бардығынан эне қымбат бұл дүйнөдө. Деп балдарыңыз атынан ушуларды кабыл алганыңыздар. Арзылган белегибизди татуулугуна уруксат бериңиздер. Бул адам баласы үчүн эң эле умут болгон кыргыздын ак калпагы баш көтөрүп жүргөн ушул калпагына туура көрдүк. Аталарыбызга ак калпак тартып алсак, энелерибизге ак жоолук тартып алсак, Кудай калса сиздер дагы мусулмандын парзы болгон ак калпакты кийип, ак жоолукту тагып, ажыларга барып келиңиздер, Кудай калса. Сакалы без барабатов. Ак калпакты ошо башыңызды тик көтөрүп жүрүңүздөр. Молодец. Сакалы без бородаты деп түшүн. Лысыга. Келиң ашта. Молодец. Өмүргө зүк болсун. Көпкө келип жүрүңүз. Ынтымакта. Сиз баштаган экен? Өтө башта. Молодец. Рахмат. Түшүрбөй келиңиз ашта. Молодец. Бул жүзү балаңыз аттан, айтпай балаңыз аттан деген балдарым. Kam bola. Allah omadını versin. Kutlusun açtı. Yazılsın attan bana açtı. Rahmat. Selerem ballarlardan şunday benim çocuğum oldu ya. Formulat degende Bir shakega olib kelib, mana qimmat baholı shakega past taqib juring apasi aytgan ekan. Bolam, ayolingni olib keldingmi? Ayolimning bolasi bor, bolasi olib kelsin degan ekan. Bolalaringiz omon bo'lsin. Şu işe Nazarovdan apakam deganlarini sizlar uchun taqdirlab qo'ysam, qabul olib qo'yasiz. Ayramışan kılığa ömür gör bizdi alıp gelin yenilir üçün canı vurma kaygım tutarsam temselip karızlar kim var belçelik cüt olan gülüme sen
sesin çelik. Aman bolazlar yeniler. Amin. Ya Rabbim Allah'ım. Bugünkü günde şu yine dalarını siylap, baldarım. Şu bugün siylap, dualarımızda olayım deyip demek koptur. Allah şu razı olsun. Umurlarını, rızklarını, imanlarını versin. Tapanlarına Allah hayır bereket versin. Nimeki maksat olmasa maksatlara yetkizsin ya Allah'ım. Mana şu bizden vaqtimizga baldarimiz o'ynab kulib, den so'ligi yaxshi bo'lib, baldarning izzat hurmatini, siyini ko'rib, biz dag'in shu baldarimizning baxtiga, bularga duogo'y bo'lib, maslahatgo'y bo'lib, yurishlikni Alloh nasib qilgan bo'lsin. Shu bugun qilgan ihsonlarini, qilgan mana ziyofatlarini Alloh dargohida qabul qilsin. Rahmat. Topganiga Alloh fayz baraka berib, den so'liqlarini berib, baldarimizni Alloh har doim ummatlarini bersin. Tinch bo'lsin. Shu qilgan duolar Alloh o'zining dargohida qabul qilsin. Allohu akbar.